Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóu báin, aijja añár beci zoruri hóbor loi házir óigiyum. Báin, beci beci zoruri ar dhoóñr dhoóñr hóbor. Tóu báin, házir fura cúruttu hóbor báin, ziyán aiccé onórar moiddé, óilde báin, Irane báin beci dhoóñr bodol. Dhoóñr ki bodol óiye, en hoilé onóra hoi faro. Amerikar de Israele hoi baade dó, tará mana gorí baade dó, añára mani Irane zin ki ókkol asé, dhoóñr dhoóñr zin facility ókkol asé, endilla plant, power plant ókkol asé, inor hámla no goijjum, en hoi baade beci beci dhoóñr hámla goijjé báin Israel. Yar baade Iranor torfóttu list jari goijjé, onóra yar age. Tóu báin, házir onóra zin oin dekóra, Iranor torfóttu báin Israelor ziyán chemical bana de power plant, report mutabek báin chemical bana de power plant ziyán asé yían, endilla drone ókkol endilla banaibólla, ar endilla missile ókkol banaibólla, defense system ókkol banaibólla, ar nuclear program, mani nuclear program olla dó hoijjonto, nuclear olla hoijjonto dó chemical banaité de endilla ekkán power plant. Beci beci dhoóñr dhoóñr só, onóra oin dekó de ziyán sóbi dekóra bilkul real sóbi báin. Video mazé cúndor gorí dehá giyé, video baiththá dehá zai, bana tin sair second video zolodde. Tóu sóbi loi screenshot gorí félai de. Tóu házir onóra só, Irane hoi baade báin endilla sóthik gorí hámla goijjé, dúrottu missile loi báin direct báin ekkuare borbad. Ar ekkán gorí báñgi dhakottu gom asé endilla no, mani ekkuare gura onóra só, furi ekkuare sai. Power plant báin beci beci dhoóñr power plant. Missile, chemical bana de báin missile olla, ar endilla nuclear olla. Endilla chemical bana de facility ziyán asé, power plant asé, Irane hámla gorí ekkuare borbad gorí félaiye báin. Beci beci dhoóñr bodola loi Irane yían. Zendilla hoi, endilla goijjé. Tóu báin, házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Saudi Arabor ziyán mani Amerikar base accíl, yían uore hámla goijjé, hámla gorónor onóra só, report ar sóbi só. Amerikar ekkán jahaz, aircraft carrier, ziyán mani aircraft endilla 700 million tiañ ola endilla ekkán aircraft carrier ekkuare borbad giyé. Onóra ziyán sóbi dekón, real sóbi báin. Yían hono endilla artificial sóbi no, direct real sóbi báin. Iranor hámlar duara Saudi Arabor ze Amerikar base asé, yíanor uore beci dhoóñr hámla goijjé, onóra hoi faro. Hámlat aró beci beci tanker ar endilla luksan óiye de asé, jasusi biman ar ekkán yían. Buzón báin, beci beci luksan óiye, dam, yíanor dam hodún báin, 700 million US dollar ottu monga hodún báin. Aircraft yían. Iranor hámlar duara luksan óiye. Tóu báin, sirif endilla Israelor ekkán uore hámla goijjé de report mutabek Iranor. Endilla onóra só, sóbir mazé dehá zar alok alok zagar mazé Iranor torfóttu hámla goijjé. Endilla ancto foijjonto location ore target gorí Iran hámla goijjé kamiyabir sáte. Endilla alok alok zagar mazé, endilla ancto zagar mazé hámla óiye hoi Israele nize baade accept goijjé, Israelor media ókkole accept goijjé. Ancto zagar mazé hámla óiye hoi, kintu báin onóra hoi faro, Irane hono sirif ancto zagar hono target gorí hámla goré de en hono no. Iranor hámla ziín gorí beci beci missile ar drone loi hámla goré, ar beci beci zagar uore target gorí hámla goré, onto hóti gorí uore hámla goré. Tóu házir onóra tóu dekór luksan hondilla ór, Israelor bútore luksan, Iranor hámla beci beci kamiyab ór. Kiyólla kamiyab ór, ziín interceptor asé, Iranor drone de missile or oñsít asé, iín ehón homi giyói, homi giyói. Ehón Irane ziín missile ókkol marer báin, agor iín tóu oñsí faitto, tura mura kiyólla agor furan missile ókkol accíl Iranor, ziín beci technology loi no bana. Ehón Irane ziín missile ókkol marer báin, beci beci advance missile ya banaiye de missile. Beci deri no ór. Tóu báin beci endilla ziín interceptor asé, iínoré dó gúrai di fela báin. Ai missile e direct maincór dóil interceptor ai fán laile mottor lori zaga asé buli. Te interceptor sairgúa maille uggúa missile or mazé Iranor missile thík no mare. Kiyólla muúntu zodi interceptor zibá missile asé Israelor ibá aiyé de dekíle mottor lori zaga. Buzón báin, tóile ehón beci kamiyab ór Iranor hámla. Házir ere ziín cluster warhead, uggúa warhead or mazé gura beci beci gura gura bom ókkol loi zibá cluster bom mare de asé missile. Ibá loi beci beci luksan ór Israelor bútore. Tói onóra hoi faro, Iranor uore ziín hámla ókkol goré Israele, onóra tóu Israele de Amerikar hámlar style deikkó, Lebnanor mazé de ar Gazar mazé. Tói onóra tóu añáttu fua no forer, Lebnanor de Gazar mazé zendilla hámla goijjé, yáttu nassa hámla goríbo. Kiyólla hoilé, Lebnanor mazé ziín Hizbullah group, óde Hamas, iín óilde komzur group, norom group. Tói Iranor uore hámla gorí dile hoilla goríbo, beci beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goríbo. Báin, ziyán aijja 2000 foijjonto Iranor mazé manúic mara giyé, endilla 20-25 házar foijjonto manúic gáil óiye. Tói házir onóra report ziyán dekór, onóra só Israele sirif hospital ar endilla school inor uore hámla gorí de onóra só, endilla ziín hóbor ókkol giyan óibo. Mesalan, añára na Rohingya manúic, ete honókka boiyó de, honókka konot boiyó de video hóbor banai, video banai. Tói báin, kintu iín óilde báin, ziín dhoóñr dhoóñr news media ókkol asé, tará tóu gór asé gura. Tará tóu alok building asé, hóbor hóde building asé, office asé. Tói iín onóra só, iín building or uore target gorí hámla goijjé báin. Buzón né? Tói report mutabek, óde Qatar ekkán news, Al Arabiya, Al Arabiya hoiyóre uggúa mani news channel asé, íbar headquarter ekkán mani ki asé, hoçé asé, Qatar mani news channel, news or headquarter iri News or office, ila Iranor rajdánir mazé Israel direct target gorí ben Qatar ziyán news or headquarter asé, news or, yíanore borbad di félaiye. Haze bilkul onora só, sóbir mazé dahá zade ekkore borbad di félaiye. Tobe hazi ekkán sobse beci taajjub hóbor óilde ziyán British asé. Tobe hazi yián to Amerikar cúruttu loi sáñt diyat asé, kintu muke uttú zuban fura duniyar muúntu misá hotá hoileyo bútore bútore sáñt di diyan sáf gorí diyé, onora report só, report or mazé onora só, illa Amerikar aró diyan foijjonto illa B-52 bomber zin asé, inan nameri B-52 bomber. To endilla aró illa diyan foijjonto aiyóre British England or mazé, te British or mazé base asé bái, iyan mazé laimmé goi report or mazé lok fua giyé. Amerikar B, mane Amerikar ekkán jahaz asé bái, háziri beci dhoóñr jahaz. To bái, háziri ei jahaz iín loi bái nuclear hamla gorí fare. Iín eddur takot wala de nuclear hamla gorí fare. Iínor uore zodi nuclear uggwá loi zaiyóre hamla gorí fare. Endilla takot wala bái jahaz iín. To endilla jahaz ókkol hás gorí direct Amerikattu bái bori, Amerikattu hono direct eçé Iranore ɗai no fare hamla goitto. Amerikattu British ot afor, British ottu eçé Middle East or mazé base ókkol asé eçé aibo. Entu Iranor uore hamla goribo de. Bout lamba somoi asé. Kintu somoi tákile ekkán jinis buza foredde. Tobe Amerikar jahaz ókkolore aibolla zaga der, ar ziraibolla zaga der, háibolla bát der, faní der. Tobe yián moksod óilde fura Europe, háziri British especially, ar illa Arab dec ókkol goilla asé, Amerikar acé foijjonto ful modot gorer de yián dahá zar jong ibar mazé Iranor hélaf. Tobe háziri arekkán dhoóñr hóbor óilde háziri Amerikar zin ki asé bái, onora hoi faro drone zin asé, MQ-9 drone. Tobe Iranor air defense system zin asé, illa mariyóre areggwá MQ-9 drone, beci mohónga drone bái iín, Iranor defense system zin asé, illa target gorí mariyóre félai di félaiye. Tobe hás goríyore zibá Iranor uggwá military force ódde zibá asé, íbar torfóttu beci dhoóñr giya mane dhomki diye. Tobe hás gorí íbar torfóttu hoiyé de mane ódde Iranor navy commander íba. To íbar torfóttu dhoóñr dhomki diye navy commander hísabe íbar torfóttu ziyán Abraham Lincoln asé. Ziyánottún mane Amerikaye barbar video ókkol tulódde asé, yíanottú fighter jet ókkol uri uri hamla gorer hoiyé video ókkol tulódde asé Amerikaye. Toh hás gorí íbar, navy commander íbar torfóttu hoiyé de Iranor Abraham Lincoln ziyán asé, yían óilde añárar range or baáre. Añárar range or baáre mane añárar missile or range, yáto añárar drone or range or baáre. Mane añárar zeddúr añárar drone za, zeddúr añárar missile za, yáttun baró dure ehón Amerikar ziyán Abraham Lincoln asé yían. Zodi se añárar missile yáto añárar drone or range or mazé aibó, yáttun mazé añára yíanor hamla gorí di félai. Tobe onora só, Amerika hondilla full field dhorar só bái. Iranor zeddúr missile de drone za, eddúr Dhaka Abraham Lincoln nái. Yáttu aró bout dure goddé Iranor torfóttu. Yáttu Amerika háwa solar dua. Tobe háziri arekkán dhoóñr, beci dhoóñr hóbor kelan hoilé Amerikaye zin bái force ókkol aníbo hoódde asé, kessú ainné hoór. Endilla Iranor atafacé endilla toiyari ókkol gorér. Tobe háziri onora soiya, illa ze zagar mazé Kharg Island, ar illa alak alak zin island ókkol asé, yián loi bazir onora soiya, lal lal, onora ókkol lal dair bade, yára tuga doriyar mazé lal lal hoiyé dekódde ziya, lamba lamba gorí. Ere Kharg Island thailend hoódde yían mazé ya. Tobe háziri ehón Amerikar jasusi drone zin asé, MQ-4 drone zin asé Amerikar, endilla drone Saudi Arabor uore cross goríyore endilla drone ókkol, endilla jasusi ókkol gorér Iranor activity ókkol sar, Kharg Island or hálot hondilla, mane Iranor toiyari ókkol hondilla gorér, tara mane operation solai fare Amerikar force ókkole, buijjó niya? Tobe háziri ore Amerika to deal or hotá hoódde thík asé, kintu bái Amerika Iran ottó félaiye, ottó félaile bái Amerika ground operation solaibolla buli beca beci toiyari ókkol gorér de, sáf gorí dehá zar. Mane entún jong bon goríbar, ceasefire goríbar hotá yó soler, kintu entún operation solaibolla yó fura plan gorér, kintu Iran fura sáf dóri félaiye bái ottó. Tobe háziri Iran honó elakar mazé hámla no gorér dindilla nái. Arob decor mazé háziri Kuwait or ottu hoiyé dindilla, endilla 10 zon foijjonto military soldier, endilla hámlar zoriya, missile hámlar zoriya, endilla military camp or mazé gáil óiye engori hoibe, 10 zon foijjonto bái. Hámla hone goijje, ar ze military gáil óiye har military, ki Kuwait or officially government or military, naki Amerikar soldier, Amerikar military. Yián ere dóri no, hámla hone goijje, yián dóri no, 10 zon gáil óiye hodin hote mara zin gáil óiye 10 zon asé. Iín hone hámla gorónor duara gáil óiye, yián no hoó. Buzor mane ar zin military gáil óiye de hoódde asé 10 zon. Kuwait or ottu elan goijje, officially Al Jazeera report bái onora dekó de yián. Toi hámla hone goijje, yián dóri no hoó. Ar zin ekkán jinis sáf gorí buzá zadde, elakar mazé hámla ódde óile Iranor zin support gorédde group ókkol asé, iín de Irane gorédde hámla Arob decor uore. Buijjó niya? Toi háziri tolla háziri Arob dec ókkolor bútore hámla hon no gorér dindilla dehá zadde Oman. Oman ziyan asé, yián bái dahá zadde Iranor lá hotá ókkol hoór, Iranor lá bóli fura cúruttu mati aiyé de ekkán Oman dec. Toi yiánor ekká gorí homaiyé, kintu ar ziín Arob dec ókkol asé, Qatar, Bahrain ttu cúru gorí Saudi Arob só, Jordan só, Erakot, lagga hattát Iran hamla gorát asé. Irane hoódde hotá solibar, hotá to Irane nohór, tóile tuáñra Arob dec ókkole bola zuri gorór bái, háziri fura duniya bola zuri gorér. Toi Irane yó zendilla Amerikaye yíantu hotá hoó fán gorí gorí yíantu operation solaibolla toiyari gorér, Irane yíantu hotá hoó fán gorí gorí yíantu borabor jong, borabor solar, fula zendilla solar bol ki yáttu barai barai hamla ókkol gorér bái Irane. Onora dua goró bas. Onora enna thaijjo, onora buzón hoóde mare Irane hono Amerikar hotár mazé abar hono bazi hono ki goríbo né? Jong bon gorí hono abar Israel Amerika cúru goríbo né? En onora hoóde betar Iran ottu hole ben. Onora hoóde sudda óile buddibar anain hoi dibo. Iran bái sudda buddi baijjé de, Iran ottu beca beci lidar ókkol mara giyé, yá bade Iran ottu buddi baijjé de, buijjó né? Tolla Iran hoóde jong ottún foijjonto bondo gorá no zaibo, zottún foijjonto Amerika añárar guarantee no, ar zibonor mazé mumkin ki hamla no goríbo hoiyé guarantee diya hoiyé. Tóile háziri Amerikar hát kengori yián guarantee dibo? Amerikar ham tar zonno hamla gorá. Tóile háziri añáttu gat beca beci aijja ocanti lager, añí onora daily hóbor hoi saippá aijja video bolla házir óiyi de, tolla añára kessú report no deháire hóbor hoi félai, kiyólla bái report loi, tuáñra report loi ocanti lage, gam mazé no loi zai lamba gorí. Kintu bái hóbor bekkín añí sai, bekkín sóiyi hóbor onora report sárai hoi dino, 101% sóiyi bái hóbor. Tóile háziri íba onora dekóra, íba óilde Grossi tar nam, íba óilde International Atomic Energy-r director, IAEA chief íba, nuclear uore nozor raké de, hár decór mazé nuclear banar né, barar né, homar, hon decór mazé uranium barar, nozor raké de uggwá director íba itiya, IAEA chief. Yar hotá hoilde mane Amerikattu Iran loire uggwá deal gorí felon zoruri en gorí hoibe. Iran loire agreement goille toi bála óibo de, Amerikattu hámaka uggwá Iran loire mane agreement gorí jong bon gorí, agreement gorí nuclear zin uranium asé, inor babote hotá hoó hoitte hoitte sar dibar to sotto no. Buijjó né? Kintu ite, itar zoriya to yar age jong ódde itar zoriya jong óiye de asé bái. Ite buijjó, ite ziba dekóra, itar zoriya jong óiye yar age, ite alti falti boyan ókkol beca beci de. Tóile háziri ekkán hon fura duniyar mazé mamla ar beca, fura duniyar mazé beca beci dhoóñr hótara óit fare bái. Abar ehón to problem soler de soler, fura duniyar mazé problem, beca beci problem soler bái. Teler deke asé háziri Philippine ar endilla ar alok alok dec ókkolor mazé bái beca beci Australia, buijjó né? Ila ila mazé háziri Amerikar mazé beca beci tel gas loi duk foribó. Kessú decor mazé bái bazar ódde bondo gorí féladde, bazar, hotel bondo gorí féladde. Ar teler de gas no tákile bái hotel mazé hondi zaibo, buijjó né? Teler de gas or uore bái bekkín. Tóile háziri en time mazé bái ziyan Bab al Mandab ekkán zaga asé, Red Sea gola ziyan asé bái, Houthi group asé ziyan mazé. Tói bái, iín halot hóraf ói zargói bái. Houthi group ot bar bar domki ókkol der, don zoriya bái. Háziri Strait of Hormuz ziyan asé, yíanottún fura duniyar 20% tel de gas nere. Strait of Hormuz ziyanor uore ehón Irane control goijjé. Tói exactly endilla Red Sea ttu zade ekkán muk ziyan asé, nam diya de Bab al Mandab hoiyére. Tói zaga yíanottún fura duniyar 12% foijjonto tel de gas yíanottu aza sole. Ho percent? 12%, fura duniyar 12%. Strait of Hormuz ottu 20%, 12% de 20%, 32%. Tói bana Irane 20% bon goijjé de, Allah bole fura duniyar mazé endilla halot soler de bái. Ora to hóti gorí hoiyé de bái, 12% iba bondo gore. Tói 12% in bái onora teler de gas or hotá hoi diya. Ere hono asole bana sirif doijjattu teler de gas añçá din ki ar hotolla jinis asé. Tói Irane to hono inor uore mesal in, Irane to ora to teler de gas bade oinno kessú ki no gorer, bondo no gorer. Kintu bana hóti gorí hoile to teler de gas hotá no bana. Mo zin za in bondo gorí félaibo, tói fura duniyar mazé aro beca beci serious problem ókkol dahá zaibo bái. Beca beci serious problem ókkol zaibo bái. Onora yar age hoi Strait of Hormuz ar ziyan ki asé, Ratu Bab al Mandab ziyan asé, in beci zoruri zaga bái, intun ai hon ekkán ek dec zade inla no bái. Fura international level or in rasta bái. Fura duniyai jahaz ókkol aza gore teler de gas loire, ar oinno sis ókkol loire bái. Tói hóti group ot to aste aste hamla ókkol barai di félaibo. Hamla ókkol barai dile mottor hóti group ore ki goribo? Israel Amerika hamla goille mottor hóti group ore Red Sea bondo gori félaibo. Óito fare hóti group ore hamla goille, asé hóti group ore hamla goille report no óito fare, onora sode to hamla goille fare, Israel to domki diye hóti group ore. Ar zeno bou, to etolla buli mamala beca beci serious ói zaibo. Fura duniyai ehón beca beci halot dorar, kiyólla hoile ehón ze problem soler bái fura duniyar mazé. E jong iba zeri bái fura duniyar mazé jong soler bái. Fura duniyar mazé beca beci házir Amerikar bútore de ehón beca beci manúic ókkol ehón Donald Trump or hélaf neri giyé de, beca beci rastar mazé asé. Kiyólla hoilé jong bon goríbar hotá hoódde. Ítara hoódde cisbisor dam, tela de gasor dam to mongo ódde, cisbisor dam ókkol mongo ói zagói. Engori hoóre fura duniyar mazé alak alak zagar mazé Amerikar hélaf ella protest ókkol soler de asé, dóar ókkol de asé, manúic ókkol sirif Amerikar bútore de no, fura duniyar mazé Amerikar hélaf de bái. Amerikar embassy ziín asé, ziín muúntu zaizar, tará tara jong bon goríbar hotá hoór kiyólla hoilé fura duniyai duk fadde. Agora duk fadde Australia cúru gorí Philippines, Australia, dóri óre entú Indonesia, Malaysia, bái, házir Malaysiar mazé beca beci tela de gasor dam bari giyé. Malaysiar mazé zeto bái ain de asé, ítara onora e foijjonto hono Malaysiar bái ain aiccé de óile onora comment gorí hoiyó, tela de gasor dam hoddúr bari giyé. Toi házir e video gán, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aijja añár beci cánti lage, onora tara kessú bec kom ói fán lage, onora maf gorí diba. Aijja beca beci hóbor dini din motto hóbor, alhamdulillah, hóbor añár dhub maijja asé añí bái. Incállah, ar hoiyé de bútore report no deháile hono ottú golti no óibo bái, hóbor hoiyé de bútore. Second or hóbor second loi onora muúntu añí rakí di. Buijjó na? Cúkuriya onora fottí bái aindóre, ze bái ainde support gorí, alhamdulillah, beca beci dilor bútore cúkuriya. Fottí bái video share goríba, channel subscribe goríba, beci gori comment goríba. Ar to beca beci osanti lage bái, toi añí sirif onora ei aijja fottí din daily hóbor hoiyé, añí aijja hóbor hoiyé, añí alhamdulillah osanti lage, din onora hono zon matár uore ditam. Onora video banadde manúic video bilkul no mate, endilla osanti lage. Toi bái, onora loi zeto uggwá engage ói giyé, video tula upload gorí onora sa, yián zoriya video banai giyé. Assalamu alaikum, fottí video share gorí support gorí.